Anne kadın kalk temizlik yap. Komşu Hatice'nin kedisi peri su gelecekmiş. Yatak odasını falan güzelce silip süpürmen lazım. Mama koleksiyonumu görmek istiyor genelde. Ay Allah'ım, bu yakışıklılığım beni öldürecek ya Rabbim. Bak bak, bir de böyle baksam. Nasılım sence anne kadın? Tam şöyle. Yakışıklıyım değil mi? Ah, iyi ki varım ya Rabbim. Aman siz de beni dinleyip durmayın. Beğen butonuna tıklayın. Vallahi bir pati atarım görürsünüz.